Мӕскуыйы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ у изӕры дӕс сахаты комкоммӕ эфиры нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзынӕн ӕз Пелиты Сабинӕ ӕмӕ уал цыбырӕй сахсджиагдӕртӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг фембӕлд республикӕйы сывӕллӕтты хӕдзӕртты рауагъдонтимӕ, суанг ма Мӕздӕгӕй уазджытӕ дӕр сӕмбӕлдысты. Цӕуыл ныхас кодтой ӕмӕ сӕм дарддӕр цавӕр пълӕнттӕ ис, уый радзурдзыстӕм. Дыккаг амӕлӕтӕн уӕвын ис ӕви нӕ? Дзӕуджыхъӕуы госпиталон уӕлмӕрд ӕдзӕллагӕй цӕмӕн баззад? Кӕд ӕмӕ йын стыр историон нысаниуӕг ис, афтӕ зӕгъынц ахуыргӕндтӕ. Кӕй бӕрны ис ацы бынат ӕмӕ йӕм цавӕр фидӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымӕ? Хуыбылты мыггаг ацы хатт сӕ чызгӕй сӕрыстыр сты. Хуыбылты Ирена ссис европӕйаг ерысты уӕлахиздзау. Уарзы дзюдо. Йӕ ныхмӕлӕуджыты ассивы йӕ разӕй ӕмӕ майдантӕй цы ссары, уыдон йӕ хъуырыл сыртивынц. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг фембӕлд республикӕйы сывӕллӕтты хӕдзӕртты рауагъдонтимӕ. Ацы азы ӕдӕппӕтӕй сты нудӕс. Республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ фембӕлыны тыххӕй ссыдысты Мӕздӕгӕй дӕр. Битарты Вячеслав сывӕллӕттӕн арфӕ ракодта, царды стыр фӕндагыл кӕй ӕрлӕууыдысты, уый фӕдыл. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй рауагъдонтӕн байуӕрстой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Хъомылгӕнинӕгтӕн та Битарты Вячеслав бузныджы ныхӕстӕ загъта, ахсджиаг куыст кӕй кӕнынц, уый фӕдыл. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ма зӕрдӕ бавӕрдта, хицауад сывӕллӕтты ӕнӕцӕстдардӕй кӕй нӕ ныууадздзӕн, уымӕй. Ӕххуыс сын кӕндзысты дарддӕры ахуыргӕнӕндӕттӕм бацӕуынӕн ӕмӕ цӕрӕнбынӕттӕ ссарынӕн дӕр. Стӕй сӕ алчидӕр цы дӕсныйад равзара, уымӕ гӕсгӕ баст ӕрцӕудзӕн профилон министрадтӕм. Ведомствӕты разамынд сывӕллӕтты хӕдзӕртты рауагъдонтӕм лӕмбынӕг кӕсдзысты, ӕххуыс сын кӕндзысты сӕ дарддӕры царды, цалынмӕ хи бинонтӕ нӕ саразой ӕмӕ сӕхи дарынхъом нӕ фӕуой, уымӕн. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы цур сывӕллӕтты барты хъахъхъӕнӕг Кокайты Артуры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы программӕ арӕзт цӕуы ӕртыккӕгӕм аз. На протяжении всего времени, пока выпускник обучается. Рауагъдон цас рӕстӕг ахуыр кӕны астӕуккаг профессионалон кӕнӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты, уыйас ӕм йӕ цӕст дары ӕххӕстгӕнӕн хицауады органы разамонӕг, кӕсы, куыд ахуыр кӕны ӕмӕ цы хъуаг ӕййафы, уымӕ. Ацы фарстатӕ гӕнӕн ис ӕмӕ уой ӕрвылбоны цардимӕ баст фарстатӕ, ома ӕппыныдзухдӕр министртӕ кӕнӕ ӕндӕр ведомствоты разамонджытӕ баст сты сывӕллӕтты хӕдзӕртты рауагъдонтимӕ, суанг ма сӕрдыгон дӕр. Рауагъдонтӕ ӕххуыс кӕндзысты куыст ссарынӕн дӕр. Абон ма Битарты Вячеслав Плиты Нодарӕн балӕвар кодта фатер. Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист ахӕм лӕвар райста йӕ 70 азы юбилейы кадӕн. Битарты Вячеслав бафиппайдта, Плиты Нодар цы ӕвӕрӕн бахаста хореографион аивад парахат кӕнынмӕ, уымӕн хъӕуы ӕмбӕлгӕ аргъ скӕнын. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта артистӕн, бирӕ азты ахсджиаг сфӕлдыстадон куыст кӕй фӕкодта, уый тыххӕй. Хореограф дӕр Битарты Вячеславӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта йӕ ног фатеры фӕдыл ӕмӕ йӕм бафтыдта ахӕм лӕвӕрттӕ адӕймаджы ног сфӕлдыстадон ӕнтыстдзинӕдтӕм разӕнгард кӕй кӕнынц. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Плиты Нодар у Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист, стӕй Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист. Уыд паддзахадон ансамбльтӕ Алан ӕмӕ Симды солист. 227 ӕрыгон бинонтӕ райсдзысты субсидитӕ цӕрӕнбынӕтты дӕттыны паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй радих кӕндзысты 178 милуан сомы. Уый рабӕрӕг Цӕгат Ирыстоны хицауады радон ӕмбырды. Амыдта йӕ Тускъаты Таймураз. Уымӕй уӕлдай ма фидаргонд ӕрцыд лӕвар зӕххы хай кӕмӕ хауы, уыцы адӕмы номхыгъд. Ӕркастысты ма, хӕдзар саразынӕн ӕхца чи радта ӕмӕ кӕй фӕсайдтой, уыцы цӕрджыты фарста алыг кӕныны пъланмӕ дӕр. Фӕсивӕдон политикӕйы къабазы республикӕйы хицауады преми чи райсдзӕн, уыдоны номхыгъд дӕр сбӕрӕг. Ӕртӕ ӕрыгон активисттӕн ратдзысты фӕйнӕ фӕндзай мин сомы. Ӕмбырды ма ӕрдзырдтой фермертӕн баххуыс кӕныны тыххӕй дӕр. Сӕрмагондӕй ныхас цыд, фыстӕ ӕмӕ сӕгътӕ чи дары, уыдоныл. Ацы къабазы рӕзтӕн радих кӕндзысты 2,5 милуан сомы бӕрц субсидитӕ. Хицауады уӕнгтӕ ма байхъуыстой разамынддӕттӕг компаниты куыст фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй арӕзт куыстадон къорды докладмӕ. Тускъаты Таймураз куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй къорд къабазы лыггӕнинаг фарстатӕ раст рабӕрӕг кодта, фӕлӕ вазыгджындӕр у разамынддӕттӕг структурӕтӕ муниципалитетты сбӕрӕг кӕнын. Уыдон хъуамӕ кӕсой разамынддӕттӕг компаниты куыстмӕ. Если мы говорим о том, что штат управляющей компании укомплектован директором, там главным бухгалтером, юристом, и нет штатов по реальному поддержанию технического состояния домов в нормативном состоянии, это очень плохо. И мы говорим о том, что есть конкурсные комиссии, которые определяют выбор той или иной управляющей компании. Это функция муниципальных образований. Ӕвзарӕн къамисты 3,25 мин архайӕджы кусдзысты ӕвзӕрстыты рӕстӕг ацы аз сентябры. 700 дзы ӕвзарӕн хайӕдты уыдзысты фыццаг хатт. Сӕ куыст цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕной, уый тыххӕй сын хъӕуы сӕрмагонд ахуыртӕ саразын. Абон уый тыххӕй дзырдта Цӕгат Ирыстоны Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдары хӕдивӕг Хъуыдыхъхъаты Сосланбег политикон партиты регионалон хайӕдты минӕвӕрттимӕ ӕмбырды. Ӕвзӕрстытӕм цӕттӕ кӕныны рӕстӕг ахсджиаг сты ӕмгуыстады фарстатӕ. Сӕ куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ хъуамӕ кӕной цӕстдарджытӕ ӕмӕ ӕууӕнчы адӕймӕгтӕ. Уӕлдай ахсджиаг у, цӕмӕй цӕстфӕлдахӕн митӕн ӕвзӕрстыты рӕстӕг бынат ма уа. Уый тыххӕй тӕккӕ пайдаджын уыдзӕн дзыллон информацион фӕрӕзтимӕ бакусын. Ӕргом ныхас хъӕудзӕн фӕсивӕдимӕ дӕр кӕнын. Хъуыдыхъхъаты Сосланбег куыд загъта, афтӕмӕй ныртӕккӕ ӕрыгӕттӕ нӕдӕр ӕвзарӕн системӕ, нӕдӕр хицауады куыстыл ӕууӕндынц. Цӕмӕй уавӕр аива, уый тыххӕй кусы ӕвзарӕн къамис. Аразы алыхуызон семинартӕ, брейн-рингтӕ ӕмӕ сӕрмагонд ахуыртӕ. Ӕххуысмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц политикон партитӕй дӕр. Уӕ зӕрдыл нӕ рлӕууын кӕндзыстӕм фарӕстӕм сентябры хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг боны РФ-ы Кировы, Алагиры ӕмӕ Горӕтгӕрон районты ӕвзардзысты хъӕуы сӕргълӕуджыты ӕмӕ депутатты. Уыцы бон 338 ӕвзарӕн хайадӕй кусдзысты 40. Абон сӕмбырд стӕм, цӕмӕй уыцы ӕвзӕрстытӕ ацӕуой ӕнгом, раст ӕмӕ ӕнӕбарад хӕлдыдтӕй. Центрон ӕвзарон къамис ӕмӕ политикон партитӕ абон абон кӕнынц сӕ куыст, цӕттӕ кӕнынц ӕвзӕрстытӕм. Муниципалон ӕвзӕрстытӕ уыдзысты фарӕстӕм боны Рухӕны мӕйы. Дзӕуджыхъӕуы историон ӕмӕ архитектурон цыртдзӕвӕнтӕ бирӕ ис. Алчидӕр сӕ дзурӕг у алыхуызон цаутыл. Фӕлӕ сӕ иуӕй-иутӕм цӕстдард кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ ӕгомыгӕй кӕсынц, сӕ рӕзты чи цӕуы, уыдонмӕ. Куыд бахъахъхъӕнӕн ис истори, цы хуызы хъуамӕ радзурой ӕвдисӕн, цӕмӕн уыдысты уыцы цауты тыххӕй? Зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуы госпиталон уӕлмӕрд. Историкты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ йын стыр ахадындзинад ис. Ам се нусон бынаты ссардтой фыццаг дунеон хӕсты ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хӕстонтӕ. Фӕстаг къорд азы уӕлмӕрдмӕ цӕстдард нӕй. Закъонмӕ гӕсгӕ бар ис уӕлмӕрд ахафын, йӕ бынаты та сквер кӕнӕ парк скӕнын. Фӕлӕ специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм историон бынатмӕ ӕвналын нӕ хъӕуы. Сӕвзӕрд уавӕрыл бацархайдта не сфӕлдыстадон къорд. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕй искӕй бафӕрс, госпиталон уӕлмӕрд кӕм ис, зӕгъгӕ, уӕд дзуапп стӕм адӕймаг ратдзӕн. Уӕвгӕ ӕнцон ссарӕн дӕр нӕу. Уый та уымӕн, ӕмӕ хӕмпӕлгӕрдӕджы бын фӕци, адӕмӕй та йӕхи бӕлӕсты фӕстӕ бамбӕхста. Адӕймаг ардӕм стӕм хатт ӕрбафты. Афтӕмӕй та у Дзӕуджыхъӕуы рагондӕр уӕлмӕрдтӕй иу. Нудӕсӕм ӕнусы горӕты сарӕзтой ӕфсӕддон госпиталь. Уӕд ӕфсӕддон хайады разамынд горӕты администрацийӕ бар ракуырдта уӕлмӕрдӕн зӕхх радих кӕнынӕн. Бавӕрдтой-иу дзы, куыд госпиталы чи амард, уыдоны, афтӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕй дӕр йе цӕг дунемӕ чи ацыд, уыдоны. Фӕстӕдӕр ма дзы ныгӕдтой хӕстонты дӕр. Афтӕмӕй цал уыдысты, уый банымайын дӕр зын у. Фӕлӕ сты дӕсгай мины. Йӕ рӕстӕджы ӕппӕты стырдӕр ӕмӕ кадджындӕр уӕлмӕрдыл нымад уыд. Ам ныгӕд сты революцийы агъоммӕйы азты Дзӕуджыхъӕуы мэр Марк Орел Лысенко, фенӕн дзы ис, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм Ястремскиты бинонты зӕппадз. Хуымӕтӕг адӕймагӕй зынтӕй ссардзӕн, фӕлӕ давджыты къухтӕ уырдӕм дӕр фӕхӕццӕ сты. К сожалению, он был разграблен. Хъыгагӕн, зӕппадз раджы фӕдавтой. Кӕд уый бӕлвырд зӕгъӕн нӕй, зӕрдӕхсаинаг ма уый дӕр у, ӕмӕ ацы историон цыртдзӕвӕн кӕлы, ӕмӕ йӕ куы нӕ бахъахъхъӕнӕм, уӕд фесӕфдзӕн. Уӕвгӕ у иунӕг ахӕм хуызы конд зӕппадз, азты сӕрты нӕм чи ӕрхӕццӕ, уыдонӕй. Историон нысаниуӕг ис уӕлмӕрдӕн. Историкты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ йӕ цалдӕр хатты зӕххимӕ сӕмхуызон кодтой. Уымӕ гӕсгӕ дзы цал адӕймаджы ныгӕд уыд, уый бӕлвырд зӕгъӕн нӕй. Фесӕфт хыгъды чиныг дӕр. Естественно, в Великую Отечественную войну. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг ацы уӕлмӕрд раздӕр ауыд госпиталон. Ӕппӕт госпитӕлтӕй мӕрдты ардӕм ластой. Ома, хӕсты цӕфтӕй, низтӕй чи нал уыд, уыдоны. Уыцы рӕстӕджы сын цыртдзӕвӕнтӕ чи ӕвӕрдта, афтӕмӕй та дзы дыууын авд ӕфсымӕрон ингӕны ис. Сӕ иу дзы ссардтам ӕмӕ йӕм нӕ цӕст дарӕм. Закъонмӕ гӕсгӕ уӕлмӕрд ивгъуыд ӕнусы ӕхсайӕм азты сыхгӕдтой. Уымӕй 25 азы фӕстӕ йӕ хъуамӕ зӕххимӕ сӕмхуызон кодтаиккой, йӕ бынаты та скодтаиккой парк. Фӕлӕ историкты хъуыдымӕ гӕсгӕ уый кӕнӕн нӕй. Историон цыртдзӕвӕныл нымад у. Уӕдӕ йӕ бынаты парк аразын дӕр раст хъуыддаг нӕу. Йӕ алыварс цалдӕр километры фӕзуатыл ӕрмӕст заводтӕ ис, парк дзы кӕмӕн уыдзӕн. Надо его как-то бы зафиксировать. Уӕлмӕрд хъӕуы гӕххӕттыл сфидар кӕнын, закъонмӕ гӕсгӕ йӕ хъахъхъӕнын, бацархайын, цӕмӕй йӕ заводтӕ ма фесафой, фӕлӕ йӕм цӕуа цӕстдард ӕмӕ зылд. Йӕ алыварс дӕр куы ницы арӕзт цӕуид, уӕд уый дӕр хорз уаид. Ам ма ис иунӕг ӕфсымӕрон мемориал байгом кӕнын. Баныгӕнын дзы, Ирыстоны алы рӕтты кӕй бавӕрдтой, уыцы хӕстонты. Куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй Ястремскийты бинонты дзӕппаз дӕр бахъахъхъӕнын хъӕуы. Цымыдисаг у, ӕмбал ын нӕй. Кӕй хӕлы, уый цӕуыннӕ никӕй зӕрдӕтӕ риссын кӕны, цӕуыннӕ йӕм исчи цӕст дары. Уӕвгӕ, госпиталон уӕлмӕрды уавӕрыл ныхас алы аз дӕр фӕцӕуы. Бӕрнон дзуапдӕттӕг ведомствоты кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, йӕ санитарон уавӕр ӕмбӕлгӕ уагыл у, ома, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы та зӕгъынц, уынаффӕ хъуамӕ рахӕссой ӕрмӕстдӕр адӕмимӕ, ӕхсӕнадимӕ, специалисттимӕ, историктимӕ иумӕйаг ныхасы фӕстӕ. Примерно в сентябре будет рассматриваться бюджет на следующий год. Сентябры каст цӕудзӕн фидӕны азты бюджетмӕ. Ӕмӕ уыцы фадат куы уа, уӕд ӕм ацы фарста дӕр бахӕсдзысты. Ӕппынфӕстаг уал къӕпхӕнгай, ӕхсӕнадон цӕстӕнгас хынцгӕ, специалистты хъуыдыйыл ӕнцайгӕ, ӕрмӕстдӕр афтӕмӕй хъуамӕ рабӕрӕг уа, дарддӕр ацы ран цы уыдзӕн, уый. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, парк саразын дӕр хорз у, фӕлӕ бынатӕн историон нысаниуӕг кӕй ис, ӕфсымӕрон ингӕн дзы кӕй ӕрынцад, уый зӕрдыл дарын хъӕуы. Уӕвгӕ, уынаффӕтӕ ӕмӕ сӕрмагонд хъуыдытӕн рӕстӕг уыйбӕрц бирӕ нал ис. Ӕвӕджиауы ныгӕнӕн рӕттӕ, цыртытӕ ӕмӕ ингӕнтӕ цадӕггай хӕлынц. Уӕлмӕрд ӕмбийы. Ахуыргӕндтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзы ис мемориал саразӕн. Ӕрмӕстдӕр уӕд баззайдзӕн госпиталон уӕлмӕрд историйы азфысты. Зыхъуаты Жаннӕ, Томайты Алана, Чочиты Ибрагим, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны ӕххӕстгонд цӕуы куысты йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн баййӕфта, уыцы адӕмӕн хостӕй баххуыс кӕныны фӕлварӕн проект. Уый фӕдыл социалон фӕдзӕхстады фонды территориалон управленийы ӕрбамбырд сты афтекты ӕмӕ медицинон уагдӕтты разамонджытӕ. Радзырдтой сын проекты сӕйраг нысаны тыххӕй. Фӕнысан ма кодтой, нӕ бӕстӕйы ӕртӕ субъекты кӕй цӕуы ӕххӕстгонд, уыдонимӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр. Ӕххуысхъуаг сты 1000 адӕймагӕй фылдӕр. Кӕд раздӕр рынчынтӕ хостӕ сӕхи хардзӕй ӕлхӕдтой, уӕд сын ныр фонд уӕлдай ӕххуыс кӕндзӕн. Ныртӕккӕ хостӕ балхӕныны тыххӕй горӕтмӕ цӕуын нал хъӕудзӕн. Райсӕн сӕ уыдзӕн хӕдзармӕ хӕстӕгдӕр афтечы ӕрмӕст рецептмӕ гӕсгӕ. Афтектӕн та уый фӕстӕ ӕхца фиддзӕн социалон фӕдзӕхстады фонд. Адӕймаг йӕ дзыппӕй нал систдзӕн ӕхца, уымӕн ӕмӕ арӕх вӕййы афтӕ, ӕмӕ цыппарсӕдӕ фылдӕр адӕймагӕн рафыссынц, ПРП кӕй хонӕм, уый программа реабилитации пострадавшего уырыссагау. Ӕмӕ уыцы ран 400 адӕймагӕй фылдӕр вӕййы, фӕлӕ дзы махмӕ рбацӕуы фӕндзай ӕхсай адӕймаджы. Уымӕн ӕмӕ адӕймагмӕ ӕхца дӕр нӕй, йӕ бон цӕуын нӕу горӕты къуымты, аптекӕтӕм махмӕ цӕуын, ӕнхъӕлмӕ кӕса ӕхцатӕм. Ӕмӕ паддзахад афтӕ зӕгъы, Уӕрӕсейы паддзахад, хиом у нӕ бон баххуыс кӕнын, мах баххуыс кӕнӕм, зӕгъгӕ. Ер мӕнӕ мах кусджытӕ ёй бакӕндзысты, цӕмӕй уыцы мӕгуыр адӕмӕн мах ӕххуысӕй ӕнцондӕр уа царды. Сӕрдыгон бонты улӕфӕн бынӕттӕм хъуамӕ сӕрмагонд цӕстдард уа, бадомдта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис. Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстатӕм ӕркастысты Дзӕуджыхъӕуы хайӕдты разамонджытимӕ ӕмбырды. Хайӕдты ӕмӕ управлениты разамонджытӕ се ппӕты базонгӕ кодтой, сӕ бӕрны цы ведомствотӕ ис, уыдоны куыстимӕ. Радзырдтой сын, цы бантыст, уый тыххӕй. Ӕлбегаты Барис сын сӕ размӕ сӕвӕрдта бӕлвырд хӕстӕ. Фыццаджыдӕр улӕфӕн бынӕттӕ, парктӕ ӕмӕ сквертӕ джыбыты ӕмӕ саскы ныхмӕ хъӕугӕ хостӕй бапырх кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма Ӕлбегаты Барис управлениты разамонджыты размӕ сӕвӕрдта ног хӕстӕ ӕмӕ сӕ сӕххӕст кӕнынмӕ радта бӕлвырд ӕмгъуыд. Дзюдоисткӕ Хуыбылты Иренӕ кӕд нырма ӕрыгон у, уӕддӕр иу ӕмӕ дыууӕ хатты не ссис ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ ӕппӕтадӕмон ерысты уӕлахиздзау. Уымӕн ӕвдисӕн сты йӕ бирӕ хӕрзиуджытӕ. Ӕрӕджы ссис у европӕйаг ерысты уӕлахиздзау. Цӕмӕ равзӕрста ацы спорты хуыз ӕмӕ ӕвзонг спортсменты хсӕн олимпаг хъӕзтытӕм йӕхи куыд цӕттӕ кӕны, уый тыххӕй радзырдта не сфӕлдыстадон къордӕн. Фыццаг бакастӕй нырма сывӕллон, фӕлӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ йӕ спортивон миниуджытӕ ирдӕй разындысты. Уӕдӕ кимоно та йӕ уарзондӕр уӕлӕдарӕс у. Хуыбылты Иренӕйыл 17 азы цӕуы, уыдонӕй авд азы снывонд кодта дзюдойӕн. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ спорты ацы хуызы архайынмӕ нӕ тырныдта. Уӕдӕ ацы секцимӕ дӕр ӕнӕнхъӕлӕджы ӕрбахауд. Йӕ хистӕр ӕфсымӕр ӕй ӕрбахуыдта. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй уайтагъд бамбӕрста, ацы спорт йӕ зӕрдӕйы арф бынат кӕй ӕрцахсдзӕн, уый. Гыццылӕй уыдтӕн тынг уӕнгрог ӕмӕ цӕрдӕг сывӕллон, фӕндыд мӕ исты архайдыл хи бафтауын. Уӕлдай нӕ уыд цавӕр, ӕрбацыдтӕн дзюдойы секцимӕ ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Кӕронбӕттӕн тохы авд секундмӕ сси Европӕйы чемпион. Уый хуымӕтӕджы нӕ уыд. Чызг йӕхи тынг хъаруджын ӕмӕ ныфсхастӕй равдыста. Уый та йын бар радта йӕ бӕллицмӕ уӕндонӕй цӕуынӕн. Она пришла со своим братом. И... Фыццаг нӕ нӕ фӕндыд Иренӕ исын, чызджытимӕ нӕ кусӕм. Иренӕ нӕм ӕрбацыд даргъ дзыккутимӕ. Тынг нӕ куырдта, цӕмӕй йӕ райсӕм. Фыд сразы ис, фӕлӕ йӕ бахъуыд йӕ даргъ дзыккутӕ акъуырын. Дыккаг бон ӕрбацыд цыбыр ӕлвыдӕй, уӕдӕй фӕстӕмӕ архайы ам. Иучысыл дӕр йӕ къухтӕ не руагъта. Иренӕ йӕ кӕстӕртӕн дӕнцӕгӕн хӕссинаг у. Ӕрыгон спортсментӕ Иренӕйы уды тых ӕмӕ хъару фӕзмгӕйӕ архайынц уый хуызӕн суӕвыныл. Уыдоны дӕр фӕнды спорты бӕрзӕндтӕм схизын. Хочу быть как Ирена. Фӕнды мӕ Иренӕйы хуызӕн суӕвын. Мӕнӕн у дӕнцӕг. Фӕнды мӕ уый хуызӕн тыхджын суӕвын, цӕмӕй кӕддӕриддӕр ӕмбулон. Мӕ зӕрдӕ йын зӕгъы ӕнтыстдзинӕдтӕ. Ныртӕккӕ спортсменкӕ разӕнгардӕй йӕхи цӕттӕ кӕны ӕвзонг спортсменты ӕхсӕн Олимпаг хъӕзтытӕм. Уыдзысты ацы аз фӕззӕджы Аргентинӕйы. Уырдӕм ацӕуын ӕмӕ дзы уӕлахиздзау суӕвын Иренӕйӕн йӕ сӕйраг нысан у. Йӕ къухы куы бафта, уӕд йӕ бон суыдзӕн 2012 азы Олимпаг хъӕзтыты архайын. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бинонты бӕрӕгбоны фӕлгӕты сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны гыццыл пациенттӕн равдыстой куклаты спектакль «Теремок». Ахӕм лӕвар сын скодтой сывӕллӕтты театр «Саби» актертӕ. Сывӕллӕттимӕ иумӕ бацин кодтой сӕ ныййарджыты дӕр. Спектаклы фӕстӕ актертӕ раарфӕ кодтой сывӕллӕттӕн сӕ низтӕй тагъд рӕстӕг куыд сдзӕбӕх уой, уый тыххӕй. Акци аразджытӕ фӕнд кӕнынц ахӕм лӕвӕрттӕ арӕхдӕр кӕнын, цӕмӕй рынчындоны сывӕллӕттӕ ӕнкъард ма кӕной ӕмӕ сын ӕнцондӕр уа, уый тыххӕй. Ам бирӕ сывӕллӕттӕ фӕхуыссы мӕ театр Саби нӕм арӕх ӕрбацӕуы мӕ сын сӕ спектакльтӕ лӕвар кӕны. Афтӕ арӕхдӕр сӕм мах нал дзурӕм, сӕхӕдӕг нӕм ӕрбацӕуынц, сӕхӕдӕг ӕрбадзурынц. Мах уым фӕцӕуӕм уӕ сывӕллӕттӕн гыццыл фӕрог кӕнӕм сӕ се нӕниздзинад. Уый тыххӕй ма рынчын сывӕллӕтты хуыссы иууылдӕр. Мӕ стыр бузныг коллективӕн дӕр, актертӕн дӕр стыр бузныг. Ӕмӕ ма уын нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн равдисдзыстӕм абоны ист кадрты. Дзӕуджыхъӕуы Сабырдзинады проспекты иу сӕрӕн йӕ машинӕйӕн бынат агургӕйӕ ӕмӕ нӕ аргӕйӕ йӕхи тынг не стыхсын кодта ӕмӕ йӕ хӕдтулгӕ сӕвӕрдта рельсытыл. Трамвайты фӕндаг ӕрӕхгӕдта ӕмӕ уый тыххӕй сӕ куыст фӕкъуылымпы. Трамвай скъӕрӕг ӕмӕ бӕлццӕттӕ машинӕйы хицаумӕ цас фенхъӕлмӕ кастысты, уый нӕ зонӕм, фӕлӕ шофыр закъон кӕй фехӕлдта, уый бӕрӕг у. Исты хъуыддаг бакӕныны размӕ-иу нӕ фыдӕлтӕ раст дзырдтой, исты хъуыддаджы размӕ дыууӕ хатты ахъуыды кӕн ӕмӕ ӕрмӕст уый фӕстӕ кӕронбӕттӕн уынаффӕ рахӕсс. Адӕмы тыхсын кӕнын та ӕппындӕр ницӕмӕн хъӕуы. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ редакцийы номӕй уыныс Пелиты Сабинӕ зӕгъын хӕрзӕхсӕв. Райсомы бон та нын ног цаутӕ хӕсдзӕн ӕмӕ нын амонды хос фӕуӕд. Нӕ ног фембӕлдмӕ.